いいね。何のカメラ？これ？なんていうの？ちょっとハワイ来てね、みんなでやりたいことがあるんですよ。めっちゃ内装おしゃれで超フューチャリスティックな場所をちょっと予約したんで。I'm so scared. なんで？ Because so only me Japanese hair. You are so United States culture hair じゃん。けど俺だけずっとジャパニーズヘアだから。なるほど。それコリアンスタイルでしょ？ああいや。あでもジャパニーズスタイルだよこれは。ジャパニーズスタイル。この部屋は。だからちょっと怖い。似合わないんじゃないかっていう。なるほど、ね。だからちょっとカメラマンに回りたい。らしいですけどテスさん。いやこんなこと言ってますけど。僕はバーバーアメリカの好きなんで、はい、フェードがめちゃくちゃうまいっていうのまず一つね。フェードしちゃう？考えてます。え、もう決まった？はい、スタイル、はい、決めたんだ。バッチリ。ゆうすけのバーバースタイルめっちゃ楽しみだけど、まあ、ね、俺はね、やっぱりこのサーフカルチャーで憧れて動画クリエイターになったから、うん、やっぱそっちのせいよね、ここハワイだし。なるほど。くるくるパーやな。行っちゃうよもう、本当に。やっちゃう、やっちゃう。行っちゃうよもう、いいっすか？いいよ。いや、おいじゃえよそこで。行っちゃえ、行っちゃえ。行っちゃえ。Thank you. Have a good one. ゆうすけ、あのバーバーの人としっかり英語でコミュニケーション取って。もちろんです。このために僕英語勉強してきたんで。トランスレートお願いします。あれトランスレート必要ですか？あのゆうすけ君に。ゆうすけ君は No I can speak by myself. Oh for us too please. Yeah OK 行きましょう。 OK ちょっと5分遅れてるんで。おおおお3人で同じカメラ。ちなみに今回は V10 で初のバーバーショップで撮影挑みます。ちょっと長時間になるんで。普段楽しみです。どうなるか分かんないけど。前髪上げれば結構。 What's your name? I'm Johnny. Johnny. Thank you. Let's do it. めっちゃ楽しみ。すっげえフューチャリスティックな場所で。 Very very futuristic. Yes, I love it. It's amazing. When did you guys open to you? We just made about like 2 years. Okay. So how we cut your hair? I'm gonna go with skin fade. Should be on the side? Yeah. And I would say like a low skin fade, low not skin. Too high. And I like to leave top hugging like this. Okay. But I kind of wanna cut it a little bit shorter. How much did you want to take up the top for the most part? It depends on how it looks. Okay. With the fade. Like medium fade? Medium fade. Yeah, medium fade.Thank you. This is one of the coolest Baba I've ever been. He is actually a owner. He didn't even know. I didn't even know. What inspired you in the design inside? I traveled a lot. My mom is a flight attendant. Yeah. So we used to travel back to, you know, Japan, LA, New York. Yeah. Went to London.And everywhere that I traveled to, I wanted to bring back a little bit of inspiration that I got from, you know, each city or country. Yeah. Back to Hawaii, because Hawaii is very, sad to say, but we're really far behind here, you know what I mean? Yeah, yeah. Yeah, this shop is so cool. We're talking about tattoos, how cool his tattoo is, and also I was telling him that like I've been called to get tattoos, and just like him, I'm Japanese, I was born here, my family's from Japan, yeah, very traditional. So I asked him, I was like, is your parents gonna be mad? Because my parents are mad. My mom cried. I'm sorry, mom. Mom, I wanna get tattoos. I'm going to. Yeah, you better tell her sorry in advance. Yeah, this is a video. Sorry, yeah. Video. So sorry, video. I started on the top today, yeah, because we like to establish the shape of the hairstyle first, and then we fade into the shape. Okay. Usually it starts with fading. Yeah, but we're hybrid barbers. Hybrid barbers. Hybrid barbers. バリカンもうまいしヘアカットもうまいっていうね、ハイブリッドバーバーらしいです。すごいな、こうやってやってんだ。あ、マジでフェードだわ。 You are amazing. Traveled all over the world to get education. Really? Yeah, get that right here, ready? Oh. Oh my gosh. See, I told you, magic. Magic. Before? Oh. And after. Oh.
Amazing. How's beating? Huh? How's beating? Beating? How's feeling? How I feel? Yeah. How you feel? ちょっとまだセット決まってないよ。Sorry。なんかスキンフェアすごいやるからさ、なんでやるのかなってすげえ気になってたんだけど。いいね、やっぱなんか生まれ変わった感じだね。いろんな機械を駆使してめちゃめちゃ剃ってる。後ろのこのちょびひげかわいい。どうですか、剃られてる気分は。後ろの後ろをすごい何回も何回も剃ってます。眠たくなってきた、ちょっと。確かに気持ちよさそうだね。すげえな、マジでめちゃくちゃ整ってきた。最後 Told you magic. Yeah, amazing. ちょびひげかわいい。本当に細かい。すげえ。うわマジでやばー。大丈夫大丈夫、最後の調整始まった。こういう企画ですか。髪切ってるやつにダンス踊ってみたやつ。すごいすごい。これレアだよ、このダンスは。高いよこれ。高いよこれ。本当高いよ。パフォーマー付きだわ。イエーイ。1時間40分ぐらい切ってもらったんじゃない。やばかったよね。宣伝とかさ。ちょっとみんな見てほら、スッキリ。あれ、隣座ってましたよね。うん、隣座ってたよね。早く終わりました。見てもこの感じ、この襟足、ネックヘア。ネックヘア。ネックヘア。すごいバイパーでした。切った、切った。切りました、切りました。どう切った？横切った。横で。ネックヘア後ろ切った。テサダさんはね、マジで切ってない。40分ぐらい本当にテサダさんは切ってない。全然変わってないやん。本当にハルキが一番すごい。全然変わってないやん。いやマジでここのバーバーショップマッチで時間使って1時間半40分ぐらいずっと切ってくれて。そうなんですよ。めっちゃ最高なやつネタができましたね。彫刻芸、本当にアートの分類に入ってきてまして。マジアートみたい。俺が回るのね。ほらマジですごい。最高、ありがとう。マジでどうだった？どうでした？バーバーショップは。僕初バーバーだったんですけど、こんな感じなんだって、うん。日本人でアメリカのバーバー体験者に行ったら、ここ何て名前か分からんけど。ペントハウス。ペントハウス。ペントハウス。いいよ。明るいよここは。おしゃれだしね。すごい。アクロバット やらせてくれます。おお。マジで。いや直してもらうんかい。いや、You are so kind。 ちょうど今ね、サンセットめっちゃいい感じで外出てるね。サンセット越しでそのフェードを行こう。 Thank you, have a nice day。 もらいました、お土産で。うぇーい。おはようございます。昨日はね、ちょっとその V10 のね、充電が切れちゃって、復活しました、朝でございます。今日もね、ハワイ3人で楽しんでいきたいと思います。最高だよ、この朝は。このビルディングに今回泊まってて、ワイキキビーチタワーっていうところですね。で、今回朝ごはん食べるのはこちらのハワイ1974年からあるテサさんのおすすめの今回もレストランです。アムガナタウンみたいな。アムガナタウン。ああ。ユウスケに春が来たらしくて、朝の何時の？それ絶対乗せろお前。10時からずっと外国人とのセックスはどうなのっていう話を。絶対乗っけで。やばこれ。お願いします。ハワイのダイナーにはアサイボウルがあるのにめっちゃいい。食と文化ってやつなんで、文化食エクスペリエンス、そこでメモリーが変わる。ユースケサーフレッスンスクールにちょっと介入したんで、ちょっと先生お呼びしております。 Hey guys, let's talk lesson today. Are you guys ready? Shit!はい、ボードの上に乗っかってください。わかりました。パドルパドル胸上げる。で、その時に大事なのが前を向く。はい、人生と一緒。はい、
進んでもらっていいですか前に進んでもらっていいですか話を前に進めてもらっていいですかこう来てで、前向けた今下向いた下向いたごめんずっと前向かない下向いた今でこう来てそう Hey guys! Hey guys! それやってるそれ撮りましょうそれ撮りましょうマジでヤバかった。波に飲まれるわ。ボードは足から外れるわ。足つかないわ。歯に来るわ。息吸えないわ。次の波来るわ。陸最高。やっぱ人間は陸の生き物だよ。けど道具を発明して海に行けるようになったんだから。だからね、サーフィンできる人のリスペクトはね、さらに上がった。なんかやればやるほどリスペクトなんてしなくていいよ尊敬あいつらは遊んでるわけだよ。チキンとスクランブルエッグテサシェフに作ってもいただきました。はい、作りました。ジョーラでキッチンが世界一似合う男だありがとうございます嬉しいです、そんなこと言われて。これでちょっと元気出します。はい、元気出してください。貧血の味です、うん、マジでテサさんに感謝。シャワー浴びてめっちゃ回復しました。So it starts at 6, so if I drive a little bit fast, it's because I want to get you guys there before I heard it's gonna, it starts at 6:30. Oh, okay. Yeah, sure. But okay, you can still drive fast. I love it. It's been 3 long years, and the world has changed so much. We've been separated physically, and that isolation may have led to feelings of division and disconnection. With that in mind, we were drawn to a theme that would help us set our intention for this year's ceremony, Lokahi. ネイティブと秒で仲良くなれるニューヨークのリア充英語、店頭に並んでるはずです。ぜひね、皆さん僕の代わりに探してみてください。そしてね、 1,2 ページ開いて気になったらぜひ購入してみてください。そしてね、インスタグラムのメンションもお忘れずに。ニューヨークのリア充英語絶賛発売中です。